Dok, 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 dok. Cows, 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 cows. Al-buqar, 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 al-buqar. Duck, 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 duck. Cows, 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 cows. Al-buqar, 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 al-buqar. Duck, duck, duck. Cows, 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 cows. Duck, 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 duck. Cows, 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 cows. Al-buqar, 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 al-buqar. So here we started from African or black language and we went to English, then Arabic, then into, yeah, Arabic. And so this is language, part of the language, or linguistics.